provinces of Region 5. Ladies and gentlemen, this is Fiesta Bicolandia 2022 Festival Street Dance and namin din, the Festival Showdown. Palakpakan naman po natin. Let's start with our Magayon Festival. May request, sir, to have, of course, the synopsis of Magayon Festival. Take it away, please. Magayon na aldaw sa tuya gabos. Ang istorya kang Magayon Festival sarong istorya ninday masukol na pagkamuot, paninindugan, kagayonan, asin kamarayan. Hali sa legend kang mayon, kung sain si Daragang Magayon namuot kipanganuron, alagad ta napagkasunduan na ang kasal ni Magayon kipagtuga, dai naging matrayumpo ang sa indang pagkaminuotan. Pero ang tunay na pagkamuot dawa nuarin, dai pwedeng pugulan. Inilaban ni Panganuron ang sa iyang pagkamuot kidaragang Magayon laban kipagtuga. Pero sa hudyan, parehong nagadan ang duwang tawong nagkaminuotan. Na hanggang sa huri, nindang mga hinangos ang pagkamuot sa nambang saro, nukang nalungasan. Nagadan si Daragang Magayon asin si Magayon, naging si Mayon. Asin ang legend na ini, ang rason kung nata na 22, ihahatod sa Indo, kang probinsya ni ALBAY, ang pinakadakulang festival sa bilog na probinsya, the mother of all festivals. Sa tuyang palakpakan, ang Bicol University ALBAY Magayon Performing Arts sa saindang makulor na interpretasyon kang Magayon Festival. Ladies and gentlemen, the DJ number 1 from the province of ALBAY, Magayon Festival!